Hai lamsogo ani YouTube channel o tini hinkhe chwng Kalbar thanani ready wngjak nai tongdi. Tini aro thangwi sabo sabo bai malaikha phunuknai norokno. Kutuno maisa di. Ang bo malaikha bo wng tong. Mami yang sila. Hai mami, muchang laikha. Bwrwi kaham kaham khe yang naisidi mami. Nahadi po yang tei masa. Iko aijwk rok, iko mami. Omo khe aijwk okra yango. Yang khe aijwk kusu. Naising laijak chwng tabuk naising. Photo buya do jai video si video. Wai hindi. Vlog oti set nai. Ha? Wai thai naithok thanta. Ani jethima song obo khe sikla bwrwi naithok naithok. Ang norok bai baksa naharani ta. Srai srai se kaya borok yang kotorwi tongkha. Hari, hari. Hari je. Ar dakti khai jotto bai pal khe maya nangthung. Ar tei chini kwtal, kwtal ni sei tei kwtal borok ni o jora o tabuk present o tongo, borok norok sini nangthung, dakti phai norok sinimung rwdi ar malai. Norokno ang khorang rwi manliya copyright kamani bagwi gan obo jamaini bubainajwk bini darani bwsajwk bai bini jamaini buphayungno kwlai omo mwsamani copyright kamani bagwi khorang rwi manliya belai khe naithotok khe mwsai phunukha borok belai khe naithokjak ang borokno mwsamani. Hinkhe norok khe tamo mwsai tongkha hinwi tongkha na khorang rwi manliya khorang rwi no ang waisa khaikha edit khaimani se khorang rwkha hinkhe no copyright kao hinkhe ang rwliya khorang no bondo khaima rwkha nakardi ano do. Khe norok bo enjoy khaidi. Naitongdi. Ani camera hamyani bagwi belai khe naithok khe mwsakha, camera hamyani bagwi naithok khe rimaliya ang. Omo khe jamaini bubainajwk bini dara kotorni bwsajwk. Tai jamaini buphayung kwlai phu. Kaka bagini se mwsai phunugo borok. Belai khe naithok kha mwsamani. Norok bo jotono sai mana copyright kao video, long video bwla obo long video hinkhe short video rok khe kunu wngya copyright kaphano hinkhe abo khe long video ni bagwi ang nongno khorang khwna ri manliya ta. Nakardi norok ano hinkhe naitongdi ang tini sabo bai sabo bai malaikha norokno phunuknai joto baino. Para o thangmani belai khe tongthokha. Kanya bai jamai belai khe naithok naithok mwchang sukha. Kanya bai jamai no hwnkhe aswk mane borok kwbangni bagwi ang bo aswk gana thangwi tisaliya, tabuk khe ang Beauty bai malaijak, vlogger no bobo. Bini bo bai kisa tisajagwi tongphaikha. Hwnkhe oro bo haino gan tamwi tongo, hwnkhe aboni bagwi oro bo khorang rwi manliya ang. Belai khe bwrwi naithok, belai khe naithok. Norok bo nugwi mankha na, belai khe naithok, bini gana khe kosom se wng tong sio ang. Belai khe bwrwi naithok baithangma teibo. Rignai kanjak bo set no, belai khe mwchangjak, belai no gwdaljak. Nai nai di, belai khe bwrwi naithok. Ang khe hachal nung tei sabo sabo mane o bwrwi ni tam sinima sinima hai hinwi tongo, hwnkhe ang no ringkha bono swkang, hwnkhe bo phaikha. Borom rok torya, belai khe borok kaham. Tabuk hwnkhe mama mwsamani, obo khe jamaini bwta kwlaio. Ang bo mwsamani belai khe naithokjagwi tisaina rwkha, ekdom gan bai gwdaljak khe mwsana rwngmani. Hwnkhe aboni bagwi mama mwsamani bo norokno kisa phunukha, hwnkhe mama se kwlaio borokno. Hwnkhe bo mwsamani belai khe naithokha. Hwnkhe abo bo khorang rwi manliya norokno ang, nakardi. Khorang rwkha hwnkha hinkhe copyright phaimani bagwi khorang rwi manliya, tamo khorang kwrwi mwsai tongkha hinwi tongkha na norok. Obo ang khaina se rwngliya, copyright kaya khainani khaina se rwngliya hwnkha hinkhe ba haikhe ma phunukha ang, phunukna muchungmani bagwi belai khe mwsana kwrwng. Khe bo mwsai tongo mama, belai khe gan bai khe gwdaljak se bo mwsamani, haiphano copyright kamani bagwi ang khorang rwimani bagwi, nakardi ano. Khe bo haino oko kwrwi hai khe se mwsai ma tong sio, mane ang yang sound se bondo khai ma rw sio hwnkha ba. Belai khe mwsana kwrwng mama, belai khe mwsana kwrwng. Naitongni bui lai tongo, hwnkhe video kaham khe tisimiya ang.